Hi mga DRPS2. kabisyo, ay na agrugi manen iti work week tayo nga makunkunan. Ket numang rugi manen kabisyo, nako kasapulan nga ado ti energy tataken productive ka. Tapno kano productive ti buong alawas mo kabisyo. Ket dapat tatanga Lunes mangan ka nga mangan. Nagimas pay mit ti mangan kabisyo, di ba? DRPS2. Aglalo no karugrugim pay lang iti work week mo kinadda pay allowance mo. Ngem hinay-hinay lang kabisyo, tabaka ti kaaduna iti makmakan mo, makarik na katimadiyan ti tiyan mo, aglalo no adda kapaimit yan ti trabahom. Imbag laingen, taadita ti Biome Gut Care nga probiotic supplement, tapnon matulungan na nga sumaya at iti lactose malabsorption kin digestion no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Adda iti good bacteria na nga tumultulong nga agpalaeng ken tumibker ulit iti tiyan, tapnon maliklikan tayo iti komplikasyon iti tiyan no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Magatang iti merkado iti intero a pagilian iti 35 pesos SRP. Para iti salunat, haan mo kasapulan nga gumasto ti dakkel. Ay wanam da itachan, ay wanam ti bagbagem. Napateg a palagip, iti Biome Gut Care, ket haan nga agas, ken haan nga mabalin nga usaren nga pang-agas, iti duray anapay nga sakit.